Ya yang e, anhte shara shagu hta Madu Yesu Hkristu a sape ngu nna tai nga ai ni a matu mung, ya yang gaw, ngai gaw Madu Yesu Hkristu nye a hpang hkan nang rit, ngu ai ga ndai hpe myit yu na matu ngai hkyen sa ai re. Madu Yesu Hkristu gaw ngai hpe nawku mi n nga ai, nye a hpang hkan nang rit nga ai ga shaga ai re. Nye a hpang hkan nang rit. Moi kasa ni prat ai gaw, ndai mayat hti lai wa ai mungga hte maren, grai yak ai re, nye a hpang hkan nang rit ngu yak dik ai ten re. Dai majaw, kasa ni gaw Yesu hte rau rai nga ai ten hta, shi hpang hkan nang na matu, shaga ai lam myu lahkawng nnan e, nye hpang hkan nang rit, kalang shaga sai, shi hpang hkan nang na sai. Dai hpang shi wudang kaw si hkam ai ten hta, law law, nye a hpang hkan nang na matu, shi a hpang hkan nang na matu, myit hkawn wa ai nga, dai majaw, nkau mi gaw kasing kasun rai na nga mat ai, nkau mi gaw nyet kau ai, ndai zawn re sape ni nga. Rai tim, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpang kaw nna gaw, shi hpe asak jaw kau na ri ri re sape ni nga, sape 12 yawng hkra Yesu a matu asak jaw ai ni re. Shinggan e, 12 gaw kata Yesu hte htep htep rai nga, shinggan e marai 70 naw nga, marai 70. Ndai ni mahkra mung, Yesu a sape ni re. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai shaloi, yawng a shawng e, Herod wa htau kau ya ai gaw Yaku re, du htau kau ai. Petru gaw wudang kaw nhtang hku jen sat hkrum ai. Mahte gaw Etiopia kaw nhtu hte htau hkrum ai. Yawhan gaw hpunlum kaw, hpunlum di kaba kaw, hpunlum di shaprut nna shadu ai, rai timung, n si ai, bai prawn wa ai. Dai majaw, shi langai sha re, asak wugut gu nna si ai gaw shi langai hkra re. Bartolome gaw chya but hte kayat sat katut ai, Turki mung kaw. Rai nna, Andre gaw Greece mungdan kaw, ndai wudang gaw, shanhte na wudang gaw, myu myu, ndai zawn re, X sumla wudang kaw jen sat kau ai, Andre hpe. Dai kaw jen sat ai aten hta Andre kaning nga, ngai ndai aten hpe la nga ai rai na sai. Htawma gaw gala mung India kaw nri hte galun sat hkrum ai. Gala mung e Htawma sa ai bum nga, Yuda Iskariot a hkang galai ai sape Matthias ngu gaw baw daw hkrum ai, nlung hte mung kabai hkrum ai, ndai zawn re law law hkrum ai. Dai majaw, nye a hpang hkan nang ai ni gaw, wudang hpai nna, nye a tinang a hkum hpe nyet kau ra ai, tinang a ra ai lam mahkra hpe tawn kau ra ai. Dai aten na ni hpa baw tawn kau ra ai, Yesu htet ai gaw hpa baw tawn kau ra ai i, nga jang, ni dik ai manaw manang ni hte hka ra mat ai. Hkau dik ai manaw manang ni hte hka ra ai yaw. Yesu a matu asak hkrung na nga jang, hkau dik ai manaw manang ni hte aten jaw ai lam shayawm kau ra hpe tsun ai. Hkau dik ai manaw manang ni hte, tara maigan ni hte, matut gaw matut mahkai ga, dai ni hpe aten jaw ai lam shayawm kau ra. Hpa majaw, nang gaw grai hkyen ra ai gaw, Yesu a hpang hkan ai, nang ai ngu gaw, Yesu a lam hpe anhte gaw tsun ra. Na a hkau dik ai manang ni gaw nang hpe jahten. Hkalup sara Yawhan gaw hpe Herod hkawhkam htau sak kau ai gaw, Herod wa n gwi ai. Herod hkawhkam a salung sala manaw manang ni e shadut ai. Nang hkawhkam re ai, n gwi ai. Dat hkalup sara Yawhan wa nang e grai grai ngan karu nga ai, kalang hta htau sak. Hkalup sara Yawhan gaw kanau na madu jan hpe kashun la kau ai. Dai hpe, Herod, hkalup sara Yawhan tsun ai shaloi shi hpe n ra ai. Herod kanau na madu jan hpe kashun la kau ai. Dai majaw gaw, manaw manang hku hkau ai ni nang hpe amyu myu shadut na, hpa majaw, nkau mi gaw makam masham n chye ai ni hte, dai majaw gaw shadut na re ai. Laban shani nawku jawng sa na matu, kaga de sa na matu, nawku jawng de sa na hpe n ra ai manaw manang ni nang hpe shadut kau na, ndai zawn re ai, laban nhtoi shani bawlung poi sa htawng ra ai, ndai bat ngai nawku n sa lu ai, manang ni shadut jang dai hkan ra yaw. Dai majaw gaw, manaw manang ngu ai ni mung kanawn ra ai rai timung, tinang hte kanawn yang, makam rum ai ni hte kanawn ai gaw hpa n rai, shayawm mat wa ai. Nang hpe amyu myu di nna jahten shaza ai gaw, law law galaw lu ai. Grau nna mungdan hpe up hkang ai ni, law law, kaga gale hte kanawn yang e grai sadi ai. Tinang amyu hpe dut sha kau lu ai. Ja gumhpraw sutgan hku nna, nang hpe kumhpaw kumhpa jaw nna, ahkaw ahkang mari la kau lu ai, manaw manang ngu. Dai majaw, tengman dinghpring ai, tinang hte rau jam jau ai, tinang hte arau si hkam na daram, ga sadi jaw hkat ai ni hpe galoi mung dum ra, tinang a myit rum manang ni hpe n mai kabai kau ai. kaga tara maigan ni, hkalem hkalau, amyu myu re ai de, tinang a myit rum manang ni hpe kabai kau na dai de lawm mat wa ai ni law law. Madu a hpang hkan nang ai ni ngu gaw n loi yaw. Tinang a myit rum manang ni hte kanawn yang ma hpa gumhpraw lu na law, hpa arawng lu na law. Rai timung e, sadi dung ai. Kaga lauban launa maigan, tara maigan ni hte kanawn jang, gumhpraw mung lu na, hpa baw mung lu na, tinang a myit rum manang ni gaw tinang pyi naw shaw jaw ra ai. Yesu Hkristu gaw dai majaw, nhpye ngai mi ram sai, ga hpa hkum di, kyep di langai ram sai. Dai hku rai. Dai majaw gaw, tinang a hkuhkau ai manang law ai dai ni hte mung kanawn ra, mungkan chya na kanawn ra majaw, dai ni hte mung kanawn ra, rai timung, tinang a myit rum ai masha dai ni hpe n mai kabai kau ai. Nambat lahkawng gaw, tinang a dum nta masha ni hte tsan gang mat wa ra, Yesu a matu, Yesu a hpang hkan jang, Sara Yuda tan kasha ni, madu jan ni, matu mara pyi n nga ma. Grai sum hkam mat. Lai wa sai 200 ning wora daw de, sasana bungli gaw dai hku n rai yang e, n mai galaw. Tinang a dum nta masha ni a kashu kasha ni hpaji hparat kunghpan na myit sai kaw na sasana bungli n byin ai. Lai wa sai 200 ning ram hkra. Ya gaw hpa baw re, hpung masha ni law wa na, hpung masha ni chye na wa sai majaw, ya gaw alum ahkum rai nna, sasana bungli mai galaw. Sara kaba Yuda tan ni a prat hta,